Pada perayaan Isra Miraj Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam tahun 2023 yang lalu adalah momen istimewa bagi kami. Kami dari Indonesia yang berjumlah sekitar 120 orang mendapat kesempatan yang luar biasa untuk merayakan peristiwa tersebut di tempat suci yang sebenarnya, Masjid Al-Aqsa di Yerusalem, Palestina. Kami telah mempersiapkan perjalanan spiritual ini dengan penuh pengharapan dan doa, dan ketika tiba di sana, suasana kehusyukan pun segera menyelimuti. Masjid Al-Aqsa tampak begitu megah di bawah cahaya mentari pagi yang lembut, mengundang hati untuk merenungkan keagungan tempat ini sebagai salah satu dari 3 masjid suci dalam Islam. Di dalam masjid yang penuh sejarah ini, kami disambut dengan hangat oleh Syekh Yusuf Sneina, Imam Besar Masjid Al-Aqsa. Syekh Yusuf menceritakan kisah Isra Miraj Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, perjalanan spiritual yang luar biasa menuju Sidratul Muntaha dan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap kata-kata ceramahnya membawa kedamaian dan kehusyukan yang semakin dalam bagi jamaah. Mereka merasakan getaran spiritual yang kuat, terlebih lagi karena mereka mendengarkan langsung dari Imam Besar Masjid Al-Aqsa sendiri. Cerita tentang keajaiban perjalanan malam Nabi Muhammad, dari Mekah ke Yerusalem dan dari sana ke langit yang 7, dihadirkan dengan penuh rasa kagum dan keyakinan. Para jemaah dari Indonesia merasa diberkahi dengan pengalaman ini, tidak hanya karena mereka berada di tempat suci dan mendengarkan langsung ceramah dari seorang ulama besar, tetapi juga karena mereka dapat merasakan kebersamaan dan kekuatan iman yang membentuk ikatan yang kuat di antara kami. Ceramah dari Syekh Yusuf Sneina kami rekam menjadi bukti akan pengalaman spiritual yang tak terlupakan dan inspirasi yang mendalam dalam perjalanan kami untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan memahami kebesaran Isra Miraj Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dengan lebih dalam lagi. Selamat datang di kota tanah suci Palestina. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yahfazakum wa yahfaz biladikum wa yahfaz al-muslimin fi Indonesia. Subhanahu wa ta'ala akan menjaga kita dan menjaga keluarga kita daripada bencana. Wa antum al-yawm asabtum shay'ain wujudukum fi al-Masjid Al-Aqsa wa munasabat al-Isra' wal Mi'raj fi hadhihi al-ardh al-muqaddasah. Dapat Bapak Ibu terima bahwa kita saat ini berada di tanah Isra Mi'raj baginda Rasulullah SAW. وبعد قليل سوف ندرس في المسجد الأقصى المبارك الإحرام وأنتم تسمعون الأصوات وبعد ذلك سوف يكون خطبة الجمعة إن شاء الله. Pada hari ini kita bisa bertemu dengan saya, dengan Imam, tapi tidak bisa lama karena beliau juga akan memimpin khutbah Jumat di Masjid Al-Aqsa di Yerusalem. عليه الصلاة والسلام إلى هذه الأرض المقدسة وصلى بجميع الأنبياء إماما في هذه الأرض. Dan menjadi imam terhadap 124.000 para nabi dan rasul di sini. ثم عرج به إلى السماوات العلى. Kemudian Mi'raj ke Sidratul Muntaha. وفي السماء الأولى التقى بأبينا آدم. Pada langit yang pertama Nabi Muhammad SAW berjumpa dengan Nabi Adam AS. هل تعرفون أبونا آدم؟ Tahukah Bapak Ibu Nabi Adam? وعاش 1000 سنة. Dia hidup 1000 tahun. والله تعالى أكرمه وأسجد له الملائكة. Dan dia diberikan kemuliaan sangat besar dan ditemani oleh malaikat. الله تعالى بنفسه علم آدم. Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung mengajar sesuatu kepada Nabi Adam. علمه كل شيء. Mengajarkan seluruh apa yang ada. علمه 1000 حرفة 1000 صنعة. Mengajarkan 1000 macam Kemudian pada langit yang kedua bertemu dengan Nabi Yahya dan Nabi Isa alaihissalam, baginda Rasulullah. يحيى وعيسى أولاد خالد. Nabi Yahya dan Nabi Isa. وعيسى حي. وسوف ينزل إلى المنارة البيضاء في دمشق. Dan insya Allah Nabi Isa nanti pada hari kiamat akan turun di Menara Putih yang ada di Damaskus. Kalau Bapak Ibu di Damaskus, ayo kita ke sana. ثم يأتي Kemudian dari Damaskus yang nanti kita ke sana akan turun ke Bukit Zaitun tempat jemaah Mesir. ثم يأتي إلى المسجد الأقصى المبارك. Kemudian dari Bukit Zaitun yang ada 7 artis di sana akan datang ke Masjid ويصلي Al-Aqsa. مع الإمام المهدي
في هذا العالم. Kemudian Nabi Isa nanti pada hari kiamat dia akan menjadi imam terhadap Imam Mahdi dan Romo. إن المهدي من ذرية السيدة فاطمة الزهراء. Imam Mahdi merupakan keturunan daripada Fatimah Zahra cucu Rasul. وسيدنا عيسى يقتل الدجال. Dan Nabi Isa alaihissalam nanti akan membunuh Dajjal. وبعد ذلك عندما يدفن بجنازة النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة المنورة. Dan pada saatnya nanti Nabi Isa alaihissalam wafat akan dimakamkan di samping makam baginda Rasulullah SAW di Madinah. وعيسى أمه مريم Dan Isa ibunya Maryam namanya. كانت تسكن في هذه الأرض المقدسة. Dulu Maryam ibunda Isa alaihissalam tinggal di sini. ومريم أمها حنة. Dan ibunya Maryam namanya Hinnah. الله تعالى ذكرها في سورة آل عمران. Disebutkan dalam surat Al-Quran. وحنة زوجها عمران. Dan Hinnah suaminya namanya Imran. وعمران الله تعالى سمى سورة باسمه سورة آل عمران. Dan Imran suaminya Hannah tadi termaktub dalam surat Al-Imran. ويحيى هو ابن نبي الله. Dan Nabi Yahya merupakan putra daripada Nabi Zakaria alaihissalam. وأمه تسمى اليصبات. Ibunya namanya Asobat. وتسمى بالإنجليزية إليزابيث. Elizabeth, nama bahasa Inggrisnya Elizabeth. وهذه المرأة بلغت من 80 في عمرها. Umurnya alhamdulillah mencapai 80 tahun. ثم الله تعالى استجاب سيدنا زكريا وبعد ذلك حملته يحيى. Kemudian Nabi Zakaria berdoa karena baru usia 80 tahun dia bisa melahirkan Nabi Yahya. هذه المرأة الله تعالى أكرمها كرامة كبيرة لأنها كانت امرأة صالحة. Ini perempuan yang tadi merupakan perempuan yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena sangat berbakti kepada Allah, beribadah pada Allah. الله تعالى قال عنهم إنهم كانوا يسارعون في الخيرات. Karena ibunya ini merupakan banyak melakukan perbuatan kebaikan terhadap manusia lain ويدعوننا رغبا ورهبا dan selalu berdoa kepada umatnya. وكانوا لنا خاشعين. Dan alhamdulillah kita salah satu dari para keturunan beliau. فمن أرادت الولد فعليها بهذه الأشياء تسارع في الخيرات وتدعو الله سبحانه وتعالى وأن تكون خاشعة. Jadi kalau ibu yang mau melahirkan mengikuti jejak daripada Nabi Zakaria yang baru melahirkan istrinya 80 tahun, ada 3 hal yang perlu dilakukan, yaitu berbuat baik, bermakruh, bersedekah. وكذلك في السماء الثالثة التقى بيوسف عليه السلام. Pada langit ketiga lanjutan yang tadi, Nabi Muhammad SAW bertemu dengan Nabi Yusuf alaihissalam. يوسف كان له 6 أخوات Nabi Yusuf waktu itu merupakan punya 6 saudara وله 11 أخ dan 11 adik kakak. ولكنهم باعوا. Tapi dia dibuang, Nabi Yusuf dibuang sumur. وسيدنا موسى كان له أخت واحدة Dan Nabi Musa punya 1 saudara وهذه الأخت أعادته إلى أمه dan saudaranya dikembalikan kepada ibunya وكان له أخ واحد dan punya 1 saudara. سيدنا هارون Saudaranya Nabi Musa adalah Sayyidina Harun alaihissalam. مدفون في طور سيناء. Dia dimakamkan Nabi Harun di Sinai yang besok mau ke Mesir, mau ketemu nanti di sana. وهو وزير موسى. Dan dia merupakan menteri, walaupun saudara tapi menjadi menteri wakil daripada Nabi Musa alaihissalam. ونبينا عليه الصلاة والسلام التقى في السماء الرابعة بإدريس. Pada langit yang keempat, Nabi Muhammad SAW berjumpa dengan Nabi Idris أول من اكتشف علم الطب medicine. yang merupakan Nabi Idris ini adalah yang pertama kali menemukan ilmu kedokteran وكان خطاطا وخياطا. dan juga merupakan yang pertama kali bisa membuat pena untuk menulis. الله تعالى أنزل عليه 80 كتابا سماويا. Ada 80 kitab yang diturunkan kepada Nabi Idris alaihissalam. وفي السماء الخامسة التقى بهارون. Pada langit yang kelima, Nabi Muhammad SAW bertemu dengan Nabi Harun alaihissalam. وفي السادسة بموسى. Dan pada langit yang keenam bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. وفي السابعة التقى بإبراهيم. Dan pada langit yang ketujuh, Nabi besar Muhammad SAW berjumpa dengan Nabi Ibrahim alaihissalam, عند البيت المعمور. yaitu di Babul Makmur.
وهو يعلم أطفال المسلمين القرآن الكريم. Dan pada saat itu Nabi Ibrahim alaihissalam sedang mengajarkan Al-Quran kepada anak-anak kecil di langit yang ketujuh. اقرأ القرآن. Maka oleh karena itu mari kita perbanyak membaca Al-Quran, hafalkan Al-Quran dalam hatinya, dalam hati kita. حرف واحد من القرآن في القلب خير من 1000 في الكتب. Al-Quran di dalam hati lebih mulia daripada apa yang tertera dalam kitab Al-Quran itu sendiri. من يحفظ القرآن يحفظه الله. Siapa yang menghafal Al-Quran maka insya Allah Allah akan memelihara diri kita. نزلنا الذكر Wa وإنا inna lahu lahafidh. Al-Quran akan selalu terjaga oleh Allah Subhanahu wa taala. ونبينا عليه الصلاة والسلام فرض الله تعالى عليه الصلوات في السماء. Dan sholat difardukan ketika Mi'raj Rasulullah ke langit yang ketujuh. 5 صلوات. 5 waktu. كل صلاة ب10 حسنات 50 حسنة. Setiap sholat merupakan ganjaran yang sangat besar, 50 في kali المسجد ganjaran. الحرام الصلاة الواحدة ب100,000. Satu kali sholat di Masjidil Haram pahalanya 100.000 kali. وفي المسجد النبوي ب1000 صلاة. Di Masjid Nabawi 1000 kali. وفي المسجد الأقصى ب500 صلاة. Di Masjid Aqsa pahalanya 500. ونحن نقول المسلم يطهر قلبه ويصلي حيثما يريد. Jadi Islam memang mengajarkan kita untuk selalu bersuci hatinya daripada segala sesuatu. فالحمد لله الذي جمعنا بكم في هذه الأرض. Dan alhamdulillah kita bisa bertemu di sini tempat yang suci. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يخرج من أولادكم من يأتي إلى هذه الأرض. Mudah-mudahan keluarga kita yang belum sampai ke sini pada berikutnya bisa datang lagi ke sini lewat Satrian Wisata. Lewat mana itu? أرض هذه الأرض لكل المسلمين. Tanah ini bukan milik orang Arab tetapi milik umat Islam. Amin. له مكان. Siapa saja dari Muslim bisa datang ke sini. لا تتركوا أماكنكم في المسجد الأقصى. Jangan kau tinggalkan Masjidil Aqsa sendiri. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظكم وأن يحفظ آباءكم وأمهاتكم وأن يكتب الشفاء العاجل لجميع المرضى. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memelihara kita khususnya bagi keluarga kita yang sedang menderita sakit di tanah air, Amin. memberikan kesembuhan Amin, amin, وجميع الموتى. dan memberikan kerahiman kepada seluruh yang telah wafat. amin. إخواننا الشهداء في أرض تركيا وسوريا. Dan juga kepada saudara-saudara kita Muslim yang wafat akibat gempa di Syria dan di Turki. وأن يرحم شهداءنا في المسجد الأقصى. Dan tentunya para syuhada yang wafat di Masjidil Aqsa atau di Palestina. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. يسر أمرهم واغفر ذنبهم.